I le suafa manumalo o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Le tolu tasi paia e avea lea ma auga e ofo alofa ma ou faatalofa atu ai. I lau tapuaiga Samoa e le atunuu, mai lava i le tapuaiga a le fefo i nai ou tuaa sinasina ma matua i totonu o maota ma laoa, le tapuaiga i fanua, le tofi o oe, le tofi o Papalii mai le Atua o Sapaota, mai mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Ai le taape ai o Samoa potopoto i lana sailiga malo, lele o lo o alaalatai ma papaaao i totonu o Niu Sila nei, Ausetalia, Amerika Tele. Le anoanoai o nisi matavao o le kelope ua aina. Le sailiga malo a lo ta atunuu Samoa e oo lava i atumotu o le Pasefika, ae a lea vaega o Amerika i Hawaii. Ioe. Le atu Eulopa, seia oo atu lava i le nuu o le folafolaga, le nuu paia o le Atua, ia, Ierusalema i Isaraelu. E fiafia la Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua ou te toe ofo alofa, ia, ma ou faatalofa atu i le paia o oe Samoa potopoto i ona tulaga faalupelupeina. A, malo le folau manuia, malo le pale. Ua faamalo le tauata'i, faafetai i lau tapuaiga. Viia le Atua. Ioe. Lenei Samoa ua mafai ona tatou e feutaga'i, feiloai i galugalu ma peau o le ea. Fesootaiga faaneionapo o fuafuaga o le agalelei ma le alofa taumulimuli o le Atua i le tagata e saili. Lea ua aumai tomai lenei Samoa, a, ua mafai ai ona outou silasila mai, maimoa mai, faafogafoga mai oe le atunuu pele i tafa e fia o le kelope e oo lava i le tapuaiga i lo ta tofi na aumai e le Atua o Sapota, the beautiful Samoa. Ioe. Ae talanoa atu. Papalii le auauna i le tufono le tuualaga i le upu ma le faamatalaga a momoli atu ai le mau ae se i logologo puialiiina ai ia le tapuai faafogafoga a oe le atunuu. Mea sa tutupu. O mea ua tutupu. Ioe. O mea e foliga mai na ona folifoli o le a tutupu ae le tutupu. Ma le anoanoai Samoa e o mea ua tanumia sa tatau ona tutupu, ae ua natia ma tanumia, ia, ina ia aua lava ne i aliae ma tutupu, a o lea e silamio le paia o Samoa potopoto. Ioe. Afifio maia. Ioe. Maliu mai, tala mai aao, susu mai le paia o oe le atunuu pele. Ua le gata ia te oe Samoa ma lau tapuai faafogafoga. A, ae afifio mai ma susu mai. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, le paia i le aiga Sa Levi. Ioe. Tama sa o le talalelei. O Lupe fai mai sa faia i le tumutumu. Paia o aiga eseese i tulaga ina ia faapea ona totofi ma tofia e le Atua, a suli ma feoi o aiga, aua le galuega paia a le Atua. Mea lea le au paia e, o suli vaia o le Atua lenei taeao fou, ofo alofa ma faatalofa atu, Papalii susu maia ma afifio maia. Ioe. Tatou fale faatasi. I lenei taeao, ia, tulaga e pei ona i ai le auga o aute, ia aemaise lava o le polokalame faifaipea. Papalii fio i vaa. Taula mo le lua le tamapaua ae le pola, momoli atu mea ua tutupu, sa tutupu, ia, ae o le tuumumusu, ia, le tapuaiga a Pulotu, ia, ua lava le asaga ma le tafolauga. Aua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le autū o mafaufauga ma lagona. O le auau o le aso lenei. Ia. Ae o le auga o aute i tulaga e pei ona i ai le lauga faatamapaua ae le polago. Leaga e taua ia te au le tuumumusu ua mafua ai. Ua mafua ai Samoa ina ou tufono ma ou tuualaga ae se i momoli atu lava le anofale o lagona ma mafaufauga. A lena vaiaso sa na se i mavae atu nei Samoa e ua manino le tapuai a oe le atunuu pele. Ioe. Ua le gata i le tapuaiga i fanua lo ta tofi na aumai e le Atua o Sapaota a o fafo mai o Samoa. Ola. E fai o totonu a Aotearoa Niu Sila aemaise le ai o folauga lea e tuualaga atu ai Papalii i le auauna ia te oe Samoa. Sole, o itumalo uma o lenei, o lenei foi atunuu, ioe, ua avea ma aiga, avea ma nuu, avea ma atunuu, ia, aua lava le sailiga malo. Ausetalia, Amerika. Ua lologo i itu e fa, ua logo faatutuila foi le tala, ia i tulaga e pei ona i ai lena vaiaso na se i mavae atu nei Samoa. E fai o lau faafogafogaaga, ae o lau sila maimoa i mea sa tutupu. I lea ua maua i ai le auga o aute ma le autū o le lauga talu le tuumumusu, ia, a nai ou tuaa sinasina ma matua, e talofa e i le tapuaiga a Pulotu. Fai mai ia. Suafa Toleafoa. O le tapaau faasisina. O le afioga ia Vui Masinamua Tia Sione. Wow. Fai mai ia, le suafa Toleafoa o le Tui Faasisina, o le tapaau faasisina. Ioe. Aua le afioga ia Vui Masinamua o se tamalii ua le o toe po ma le i le faafogafoga a Samoa, ae o le silasila a le atunuu ma le tapuaiga. Ua le gata la ua faaee papa i le afioga ia Vui i le suafa Toleafoa, a, ae ua maea foi ona fai le filiga ma ua faaee foi papa i le suafa Mataia. O ia o le tama a le fale i le afioaga o Vaitele. Fai mai ia, ua tulai mai ai le afioga i le faletua o le Minisita o le ta faigamalo i le Paeaiga 17, le afioga ia Leota Lamositele. Ua maea foi ona fai le tofiga i le paia ma aiga i le afioaga o Afega, a ua faaee le suafa fata. Ioe. I le faiaoga logologoa o le ta Manu Samoa Fitu Samoa, le afioga ia Muliagatele Brian Lima. Ae o le a le mea lea sa tupu? Talofa e. Talofa e na maitauina e Pulotu Samoa le lē nofo lelei. O le sa faananau i suafa nei. Ua tafe ai le faua, ma saofai pea tamaloa mai le pa, sailele, malie le goe i lona pou moomoo. Aisea Papalii ua avea lea e fai ma auga o aute ma ulutala o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e aua le tapuai faafogafoga i le taeao lenei. O le a oo i ai le sila maimoa ma lau sila faafofoga mulimuli mai. Tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autū o le lauga. Avea lenei vaega o le ta polokalame Samoa e le atunuu pele ma lau tapuai faafogafoga leaga o lea ua i ai le ta asaga ma le ta folau aso valu lenei. Ioe. O le aso valu lenei o lenei foi masina, le uluai masina, Ianuari 2024, ia, i le folauga a Samoa potopoto. Viia le Atua o Sapaota. Ioe, tatou momoli pea lapalapa o Malo, le viiga, le faasagi, le faapolo, tatou te faipasoa ai ma sisiva i le agaga o le filemu ma le agaga o le faafetai. E faafetai tele lo matou Tama e o i le lagi. Ioe. Le taitai tama alofa lea. Ioe. I outou aao ma le lima o Papalii. Le mafai lenei taeao Samoa i le atunuu pele. Ia, o ka koe feutaga'i i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia, ua ta feiloai foi i pue o manu, ae le o malae i lenei taeao fou ma le viiga o le Atua. Le taeao ua lua i ai taeao, ia ua lava fuafuaga fai a le ta faigamalo e sula ai le viiga o le Tama o i le lagi, le faafetai e molitai i ai lo ta atunuu i lenei tausaga 2024, taimua muliau le Atua o Sapaota. Le agaga faafetai lena. Ou te ioe foi i lau tapuai faafogafoga Samoa ua le gata i fanua a o fafo mai, mai atumotu seia oo mai lava i atunuu tetele ua aumau ai le paia ma le mamalu o le ta atunuu i lana sailiga malo. O lo o tatou ifo i le tatalo ma le anapogi. Tuu pea i luma o le Atua, le Atua o Samoa, le Atua o Isaraelu, le tatou folauga i lenei tausaga 2024. Ae fia faamauina Samoa i le taeao nei le agaga o le faamalo, le faafetai o Papalii lenei, le tamapaua ae le polago i nisi, ia, o tamalii, failauga o toa o le galuega tuufono ma le tuupulaga. Ia, lenei ua amatamea tulaga e pei ona i ai le tatou asaga ma le folauga i lenei tausaga 2024, ae anoano lava mataupu. Ia, ae o le upu tautino a le ta polokalame Samoa, ana le seanoa le tuuvalaau lea, ana le seanoa toa nei o le galuega i le taulagalaga i mea ua tutupu, sa tutupu, ma mea o lo o faapena ona folifoli mai o le a tutupu i le asaga ma le folauga, e le nofo silafia le tapuai faafogafoga a le Samoa. Momoli atu ai alofaaga aemaise foi o le faamalo a Papalii lenei, ia, i lau Afioga Savea, keletele suafa o le tama lea. Ia, ma le polokalame o le Tanoaava e pei ona amataina i lena Aso Toonai, aemaise foi, ia, o le vaiaso sa i le auaunaga ma le tautuaga i le Radio Samoa i totonu o Aotearoa ma le lalolagi atoa, se ua faamalo le faatoatoa. Ia, ia maua pea le upu, ia, tatou te tuufono ai i mea ua tutupu, le anoanoai Samoa e o mea ua tanumaina. Ioe. Faatalofa atu foi i le fetalaiga, ia, i le tama lea o Asiata. Ioe. Tautai ae, e i ai le talitonuga o lenei vaiaso sa, o le a outou faafofoga foi, ia, i le auaunaga ma le toe foi mai e tufono ma tuualaga i le tautuaga ma le auaunaga ua totofi ai e le Atua e logologo puialiiina ai le tapuai faafogafoga a Samoa. Amerika tele, faafetai i le susuga a le Tuilaepa. Lau fetalaiga Lio, faafetai Sua. Ia, aemaise foi o lea foi ua alesi faasalalau, ia, i lo latou foi tuualaga ma le tufono mai lea itu tele o le Malo tele. Ioe. Momoli le upu i le ta gagana. O le mea taua lava lea ua ala ai ona ou manatu se i momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai. Tama lea o Fonoti, ioe. Tama lea o le Kulisi. Faamalo alii faafetai. Ioe. Faafetai atu Fonoti ma le auaunaga ma le tautuaga. Malo le tufono. Ioe. Ia, e le faagaloina ai la ia Papalii ia lana vaega lea e toatolu, leaga ou te fiafia ou te faalogologo i ai i lagona e maua i ai le ata, a o la e momoli mai ai le feau, ia, i tulaga e pei ona tufono ai lau tama, lau tama lea o, lau tama Elevisi lea, tama o Mister Moli. Malo Moli! Faamalo mo le tautuaga, ia aemaise foi, ia, lau susuga Mau Hunt i le tufono ma le tuualaga. Lena, o le uiga lena o le faamatalaga. E faatalitali e ona momoli le mau, a la e momoli mai ai le anofale o le feau. Ofa alofa ma faatalofa atu, ia, i lau susuga Papavaa ma le faletua, malo le tufono, tuuala i mea uma ua oulua silafia i le lotoifale o le tatou atunuu i mea ua tutupu sa tutupu. O le mafuaaga lena. Momoli atu ai le agaga o le faamalo, le faafetai lenei. O toeaiina, o toeaiina Papalii Fiauivaa Taula, ioe, tago ia ega, togia lava mo le lua, leaga e le fou le galuega. Ioe. Momoli atu ai mai le taele o lou fatu e faamauina ai i le taeao lenei lou agaga faafetai tele. Ioe. I le tatou galuega ua tatou limalima faatasi, tatou te tuufono ma tuualaga. 2024 le fologa ma le asaga. Upu moni Samoa, o le tausaga o seleselega. Ua outou faafofoga ma ua tatou faalogologo, ua outou silasila ma ou vaavaai. I lena vaiaso ma le faaiuga o lenei vaiaso sa Samoa, sa le matautia le osofaiga. Ioe, a le Matagaluega o Leoleo lea sa osofaia ai le afioaga i Malifa. Ia, afai la e 18 i latou o lea ua taofia i le taimi nei i le Matagaluega o Leoleo ma lalo i le vaavaaiga a leoleo o le ta atunuu. Ia o lea la ua outou silafia Samoa e, ua amatamea foi le 2024 i le matautia lava o tulaga e pei ona i ai le pauka faasaina le aisa i totonu o le ta atunuu. Ioe. 14 alii, 4 tamaitai. Mai se aiga e tasi. O le mea matautia lea Samoa i tulaga e pei ona i ai le taumulimuli pea i tulaga ua outou faafofoga ou te tufono. Leaga o le mea lea ua tupu i Samoa. I le taumulimuli a le tapuaiga i Pulotu ma le lologo i Apalii, o le matuā omoomo lava ua matuā pakupatua. Ioe, fai o le omoomo ae ua pakupatua. Ia le alatele o le ta atunuu aemaise o Tumua, i le feoai ai o tagata o lo o latou tagofia le pauka faasaina ma le aisa i totonu o le ta atunuu. Ae o le mea sili ona faigata ia i latou o lo o feoai faatasi ma i latou o lo o tuuaia i ni soligatulafono ua maliliu ai o ta tagata. Lea la e feoai solo ai i luga o le alatele. Ia, i tulaga lava e pei ona i ai le matautia o le agasala lenei, le pauka faasaina i totonu o le ta atunuu Samoa. Ae e ta te misi alofa ai i le Le Afioga i le alii Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, ioe, le Afioga ia Olo, ma le Matagaluega i tulaga e pei ona taumafai ai ina ia faaleleia ala tele vavave o le ta atunuu ma auala o Samoa. A feoai a kama nei sole makau. Lea la na tupu nei le mea i le Aso Faraile na se i mavae atu nei Samoa. 18 i latou. A i ai le fesili tele e ao ona tatou fesiligia ai le Matagaluega o Leoleo ma le osofaiga e pei ona faataunuuina. Aua e foliga mai Samoa e, e le fou le aiga lea, e le fou foi le nofoaga lea i le mataituina, ioe, e le Matagaluega o Leoleo. Mea la ua maua i latou ona o le tulaga, ia, fai o le aisa, ioe, pauka faasaina, o aupega malolosi, o masini faaneionapo, o tupe, e le matautia o le agasala. O lea ua maua i latou. Ae o le fesili, o a fea ea e silasila ai Samoa ma matamata le lalolagi? Ua mafai e leoleo i se osofaiga i le moni ma le faamaoni, la la iloa e le Matagaluega o Leoleo le uiga o le mea lenei Samoa. Aisea lava ua le mafai ona aumai le faatumutumuga o mea nei? Ioe. Le maka o le vai lea e tafe mai ai le agasala lea, o la e silafia e le Matagaluega o Leoleo. Mea la. Ioe. Po o fea lava e tafe i ai le vai lea ma fafau ae ai nei mea ma tulaga faapea, o i lava lea e tiga ai. Ioe. O lo o tigaina lava vaiagia nei o lo o i ai i nuu ma afioaga. O ta tagata. Ioe. Faatinoina ai lea o le mea lenei, ia ma toe masaa atu i osofaiga faapenei. Aia la le mea na tupu ua tali ai tapuaiga a Pulotu i tulaga e pei ona i ai le osofaiga lenei. Ua le nata, ua le gata, ua taulimaina ma saisai mai i latou i le Matagaluega o Leoleo i Apia, taofia foi i latou i le faaiuga o le vaiaso Samoa. A o le fesili a Papalii i leoleo sinia ma i latou fai fusipau sa tagofia le aisea na tou fesili ai ma taua le suafa Samuelu Sua? Aisea na outou fesiligia ai ma suesueina nisi o taulelea sa outou taofia mai ma fesiligia ai le suafa Sam Samuelu Sua? Vave matautia Samoa i le mea lea e tupu. Alu le osofaiga i o, a o lea e gatia ai le faanaunautaiga lava lenei ina ou tapisa ai mai lena tausaga seia oo mai lava i le amataga o le tausaga lenei. I le tausailiga lava o le molimau ola o le mataupu na aafia ai le atalii ia Tuau, le tusia le lima, le alepule Rimoni Aiafi na faataunuuina. Le ala patupatu lea ma omoomo o tatou auala i Samoa. Leaga ua tu faasaoloto i latou o lo o tuuaia. Tuuaia le a? O le fasi o tagata. O le aisa. O le fesili tele lena. Faateia le tapuaiga a Pulotu ua faateia Papalii. Aisea na fesiligia ai ma taua ai le suafa Samuelu Sua i le osofaiga lea? Ua matua le mau a ie o Kamaia. Ioe. Ua le nofo lelei. O le a la le taliga na avatu ia outou? Tou te le o iloa lena tagata e tou te talanoa mai ai. Aua ne i galo Samoa ai. Le matautia lea o le mea na faaaoga ai le Matagaluega o Leoleo ma Leoleo, le susuga ia Sam, Samuel Sua ina ia faapena ona faamuamua i le sailiga o i latou o lo o tagofia, mimitiina, faatauina le aisa faasaina i totonu o le tatou. Lea la e manino tama nei no i le osofaiga. E leai. O le tasi lea vaega sa o latou faaaogaina ai le susuga ia Samuelu Sua. Lea la i ai le lisi lea e lavea ai ma tagata nei. Le nofoaga. Le taua lea o le molimau ne i a Papalii le tamapaua a Ailepolago. E faatauaina nei o le susuga ia Samuel Sua i le ta polokalame Samoa, laga faaaoga e leoleo i mea faapea. A ua alu atu lava e oti ai, oti ai. Ioe. A ua faga ae ai lava e se isi le muaulu o Samuel, e faataunuu ai le magaoga lea. Tuu i ai sina $20, se $100. E le valea Samuel Sua. Ae o le mea lena ana maua i le taumulimuli, aemaise o mea pueaka e matautia me pueaka toʻiga ma loma aua ne i galo i le Matagaluega e matautia le tapuaiga lea. Ioe. Ioe. Taloka mai alii ma tamaitai e toafa, 14 alii, fa tamaitai, e moage le faamatalaga. A o lea e laumanuia ai i le fesiligia, po o fea o i ai Samuelu Sua. Sele, ua uma le tuualaga, le tufono, tausaga lenei 2024 o la i ai mea tutupu. O le upu tautino e le solomuli i papalii. Ioe. Lea lava tou taualaga o lo o tausaili le molimau le susuga ia Samuel Sua. Ona o lo outou faapea mai o le puipuiga ma le saogalemu. Se e le o toe valea Samoa. E le i lava ea lea tau faavalea tou te faia. O lo o malupuipuia le soifua o le molimau lenei. Ua tapena ma ua sauni. E faailoa ia Samoa ma le tapuaiga aemaise o le Faamasinoga le atoatoa ma le amiotonu. Look, kokino. E kupu. Aua ne i tou faapea, se le i ta Fepuali ua kupu. Lea ua ou fai tala atu, leaga e taua ia te au le tumumusu a le tapuaiga a Pulotu. Leaga na o mea moi lava ma mea moni. Ioe. E aumai le tapuaiga lea, leaga o le tapuaiga e ava ma matau, ae o le tapuaiga foi e tumu i le alofa mo Samoa ma ona tagata. O le mea tautia la lena Samoa e le atunuu pele i le osofaiga i le matau atu. Ua le gata ina fesiligia ai le susuga ia Samuel Sua i le sailiiliga aemaise o le taulimaina i le osofaiga a leoleo i le afioaga o Malifa i Apia ma le toasefuluvalu sa o latou maua. E le itiiti le tulaga e pei ona tagofia ai e o ta tagata. E le itiiti. E molimauina i mata o Papalii i lena tausaga ma malaga e fa, malaga atu ai le tatou Samoa. Sole, se tasi lava lata tilotilo. E, e, savali mai lava le tamaitiiti. He ofo le loto. Talofa e. Talofa le mea ua oo i ai augatupulaga o le tatou, le lavaoa o Samoa. Ia na faasolosolo ae a lea. Sau a le aulaiti i le autinifu, tau i le aumatutua Samoa. Se tamai Samoa. Tamai Samoa. O le faaeteetega ma tulaga o lo o i ai le polegia o le mafaufau Samoa i tulaga e pei ona faatupulaia ai le aafia o ta tagata i le matautia o le aisa faasaina po o le pauta faasaina ma le tagofia o mea nei. E le o i ai ni tatou polokalame, ioe, e foia ai i latou i tulaga ua aafia o latou faiai ma mafaufau. Se mai mea la e tupu i Samoa. Ioe. Le aafiaga lena. Ae o le tulaga i le aoaotetele ai i le tilotilo ma le matamata, o le aisa la le tatou i le taimi nei, se tamai mea, o le upu tautino, e le i, e le i maua se 1%. E ao ona tape ma foia le pou lea. Ioe. E ao ona ʻimi faapā. Aumai le leaga lea i fafo, ina ia taofia ona sosolo ma papala le maʻi lea. Se tamai Samoa. Se tamai Samoa. E ao ona ave le faamuamua i le sailiga o le faatumutumuga o mea nei. Le mafia lea. Tatoso tagata nei i totonu ina ia taofia ai le gaosia. Leaga le upu tautino lena, leaga e le fou ua leva ona tala'u mea i Samoa, e i latou nei e faatinoina ai ma faatupuina ai le mea lea. A lea e molimau Samoa i lau faafofoga. O lea tatou te talia le lauga o le iuga o se tasi, ia sa faigaluega i le Ofisa o Tiute. E le na pau lea. O i latou sa tulaga lelei i galuega i le ta faigamalo. Ma le anoanoai. E le fou la le mea. O le taamilosaga i latou nei o lo o faatinoina le mea lenei, o lo o agai pea i ai le sailiiliga a Pulotu ma Papalii i le tamapoua ae le polagoia maua atoa. O le matua maualuluga o i latou e aafia i le mea lenei. E kū lelei. Sole. Tagata sa avea ma taitai o le atunuu, sole. O faipule. O le aufaipisinisi o le au maumea. Le mafia lena o lea e manaomia e Papalii le tamapaua ae le polago a o faafogafoga mai le Matagaluega o Leoleo. Sole, tulai ni toa o le galuega. Na e tou te silafia. Ioe. Vage mai le, le vaega lena. Ka sei mai, sei ma le aa. Leaga se tamai Samoa. Ioe, se tamai Samoa. E le, e afa aso e migoi ai le mamafa o le agasala lenei. Ae soo tumua. O le upu tautino, pe a le vave ona tape le mala lea. E na o le tasi lava ma le afa aso, soo Samoa i Tumua, Puleogo i Salafai, Aiga i le Tai, le Vaa o Fonoti. Pei o le emo o le maka, se tama'i Samoa. E tailo foi i le i le sosolo o le faamai oti sa tupu i le ta atunuu aemaise ia le Koviti-19 ma le anoano o faamaiga pe a oo nei ina matua tau le manaoga. Leaga o le upu tautino o Samoa, o lo o i ai le manaoga o i latou o lo o saofafai i luga o le mea lea. O le ala faatupulaia lea o tulaga e pei ona i ai le maua pea o tama fanau o le ta atunuu ma aafia ia i le matautia o le aisa faasaina. O le a se i agai lava sau faamatalaga Samoa e leaga lea ua tai ai i le amataga o le tausaga i lau tapuai faafogafoga. Ae ona o le maitau ma le taumulimuli lava i tulaga e pei ona aumai ai le finagalo o le Taitai o le Itu o lo o agaia le ta Faigamalo, e maitauina ai pea e le ta polokalame e le o solomuli i le tamaloa Samoa, a, i lona faanaunautaiga. Ina ia faapena ona ia toe uuina le malosiaga o le power e pei ona ia taulimaina ma ia uulimaluaina. Na ia vai maualalo ai faapea ia te oe Samoa ma ia eli ai le lua e goto i ai le folauga a le atunuu. Ia. O le upu tautino Samoa, e le i vale le silasila a le lagi i le Samoa. Le tuumumusu lea a Pulotu ia Papalii se i momoli atu ai se lagona ma se faamatalaga. O. Ova 20 tausaga na Palemia ai ma taitai e Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le ta faigamalo Samoa. 40 tausaga a na i ai lo tatou faatuatuaga. Na gala na umi ona tulai mai le Hero PP e kapiteni le sa folau o le ta atunuu, o le faatuatuaina e sa. Peitai ane ua avea le faatuatuaga lea. Na to ai e Samoa potopoto le matupalapala ia Tuilaepa ma le Vaega. A, leai na faapei fai loa tama ia. Leai la. A, ua ta le taimi o le a sasa outou. O le a fue outou. O le mea matautia lena Samoa le atunuu pele. Ioe. E anoanoai mea na outou molimauina i outou fofoga ma mata. Na tulai. Ae natia ai le anoanoai o mea sa faananau i ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. A ia faataunuuina ai lona manao. E matautia. Na talepe le ta faavae. O le upu tautino. Ioe. Na matuai talepelepe lemu lava e Tuilaepa le faavae o Samoa. Le talepega o aiga ma tama o tama ma ona aiga e le i faigofie. Na matuai fuli lava Tuilaepa e kuvaelua i le va lea. Samoa na e tou te silafia. Ioe. Le moemitiga a le tamaloa. Kiga lava na le pai Tuilaepa i le suafa Aiogo, tulou. Ioe. Ua pale. E le itiiti mea na taumafai ai Tuilaepa ia papa'i i ai lona malosiaga, a e fatufatu ai lona nofoa e nofo ai. O le upu tautino lea i le tilotilo o le matamata. Ae a le tapuaiga a Pulotu? A aumai le mataupu i le oti o le atalii o Tuuau Samoa, o le upu tautino lava i le mea lenei. Tulai mai le faaletonu ma le aafia o le ola o le atalii lenei, o la i lalo lava o le pulega a Tuilaepa ma le vaega o lo ta atunuu. Ia, le ala toso lea o le mataupu seia oo mai lava i le 2024 ma le taeao liugalua lenei. Le malosi lava lea sa fetosoa'i. Ae o le upu tautino o le ta polokalame, a na toe tulai Tuilaepa i le Paeaiga 17 i lau tofiga ma lau filifiliga Samoa, ua leai se oe leai se au. Ioe. Tou te le faafofoga foi mo tatou faalogologo i le mataupu ia Tuuau. Ua leva, ua leva ona stop, tuu i ai le, le lua le fa e Tuilaepa tuu, tuu i ai fofoga o le tuualaga ma le tuualau. Ae na tou te silafia Tulafono na fau e le tamaloa. E saisai ai le au faasalalaga, le au tuualaga. E saisai ai so o se koiga tagata Samoa e fai le tala agai i le faigamalo, e fai se faaupuga, e fai se faamatalaga i lana aiatatau e tuualaga ai, agai atu ia Tuilaepa ma le Vaega. O tautino lea. Ae o le upu tautino o le ta polokalame na patipatia ai e le tapuaiga a Pulotu ma vivii faatasi ma oe Samoa potopoto le viiga o le Tama o i le Lagi ina ua musumusuina Samoa e tutū faatasi e se'i le fala. Se'i ese le fala mai ia Tuilaepa ma le Heropipi. Toe faafoi le fala, le fala o le atunuu, e faasaofafa'i ai tama ma aiga o aiga ma tama. Leaga o le faavae ua malepe. E le itiiti. E le itiiti Tulafono na faufau e Tuilaepa, aua lava le faamausaliina o le nofoa e nofo ai. E le itiiti Samoa. Na oo lava i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea e oo mai le taeao i le 12 lenei Samoa, ae tou te silafia ma iloa. Fano le tausaga 2023, na toe agai i tua le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, le Resitala o Faamasinoga o le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, toe tau faamalamalama Samoa potopoto. Toe talanoa i le tofa, le moe, le faautautaga o ta tagata. Ke aumai aoga le mataupu i pili e tolu. E matautia le. O le a le uiga o le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii? Le pou moomoo lea na saofai ai i le vaiaso na tea nei ma folofolo o le fāua o le tamaloa lea Samoa. Ina ua faaee papa i nisi o tulatoa o suli ma feoi o aiga e patino ia i latou suafa maualuluga. A tatou talanoa i le mataia i Vaitele, a, le afio a le Afioga i le Tama a le Fale, faafetai i le Atua ua faataunuuina. E le titi le tilotilo a Tuilaepa ma o le upu tautino i le suafa lea. E le i titi le tilotilo a Tuilaepa i le Toleafoa, lea ua saofai ma faanofo ai e feoi ma sulimoni o le suafa, le afioga ia Vui Masimua. E le i titi mea na tutupu i le afioaga o Afega, upu tautino. Ioe. Paia i le aiga Sa Gaufaleai, aemaise foi Fata ma Maulolo. A, ina ua faatulai le suafa na tuuina atu i le afioga ia Savea o le pulea le Observer, lea ua manino Samoa e, lea ua toe fafo ma le maafala mai le faamasinoga ma solo i sa i ai tua Tuilaepa. E le i titi taumafaiga a Tuilaepa na fetosoaina ai faatautolo o loi. Le paia i le aiga Sa Malietoa ma le suafa Malietoa, o le aiga Sa Malietoa. E le i titi. Le maoae lea o le talepeiga o le faavae o Samoa. Le maoae lea o le taumafai aveeseina le mamalu o Samoa na tuuina atu i aiga ma tama, o tama foi ma aiga, ona o le fatufatuina o le titi. Le faufauina o le nofoa e nofo ai le tagata lenei. Paeaiga 17 lenei Samoa, e ao ona tatou faafetaia le Atua o Sapaota. Leaga o le upu tautino, a, ana oo mai o tulai mai Tuilaepa. O le fesili, e fia ni o ta tagata ua faatumulia ai le toese i Tanumalala? I le tufono ma le tuualaga e momoli le aiatatau faale-tagata i ona lagona i upu e tautala ai. Kofia. Leaga le ua ave le manaoga ina ia pulea e le tamaloa lenei Samoa. Le mea na faanau i ai e oo lava i le faamasinoga. Tasi lava le upu. Le faahikila, le faakomenisi na fafau e le tagata lenei. Talofa e. Ioe, ua agi. E ao la ona tatou faafetaia ma patipatia le Atua o Samoa. Tatou faafetaia. A outou faafofoga ma toe tepa i le Paeaiga 16 i le 2020 ma agai atu i tua, e le i faigofie le Maota lea. Ioe. Na feo fesopoai ai upu. Aemaise lava le va o le sa avea ma Palemia i le Paeaiga 16, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa. O pine ia o le mau o lo o taumomoli atu Samoa. Le tuumumusu le apulotu. E le itiiti. Ioe. le faanaunautaiga o le tamaloa. Le tau poupouina o lona titi ma sona gafa, o sona sootaga ma sona faasinomaga i mea le oo i ai. Ioe. Mea le pai i ai le kamali'a. Matautia. Aisea ua ou talanoa ai faapea i lau tapuai faafogafoga ma lau sila mai? Samoa. Leaga e le o uma le kapisa. Ae ua manino tulaga i le faaeaina, na faaeaina ai lenei tagata, ona o le tofiga. Avea ma Palemia i le ova 20 tausaga, e faafaigofie lena. Ae o le upu tautino a le polokalame Samoa le atunuu pele, aga se i oo mai i le Paeaiga 17 nei o tulai Papa Satui. E fia ni fasi o tagata ma i latou e aafia e maliliu ai o ta tagata? Ioe. Ala i lalo o le kaitaiga ma le puipuiga a le tamaloa lea, i le aliae o latou igoa. O le upu tautino lena. Ioe. Se mau faapea nei ua loka papalii. Tampoua ai le pola. Le malosiaga lena na aapa mai ai le lima o le tamaloa, po o fea lava e alaalatai ai sailiga malo a Samoa. E aapa ai le lima o le tamaloa. Se le, lea ua kaukala soo lou gutu ia te. Sau. Leoleo velo i uka. Ua le fai fuga faamasino. Le matautia. Le matautia o tulaga e pei ona i ai e oo lava i suafa o aiga. E patino i suli ma feoi moni o aiga. O le upu kau, e malepe uma i. Le ala faatulai lena o se tasi o tamalii avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le tatou. Na inaina i ai Tuilaepa ina ua faapena ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi toe tau faasaosaoina Tulafono aemaise o pili e tolu Samoa. Lea la na fai atu sia tatou aga, ae leai e ese lava le mea lea na tuu i ai le auala laupapa lea e savali ai Fepuleai. Ioe, alu atu alu atu lava motu. E tofu. Ioe, i le lua e faauma. Misi atoa se sootaga o le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa 1981 agai i le Tulafono fou na pasia e Tuilaepa ma le Vaega Faatotopi o Fanua ma Suafa 2020 Samoa. Misi atoa se sootaga o mea e maua. O mea sa faatatopeina ona fai ma le faanaunautaiga o le tagata e toatasi ina ia tumatila le faasiliaupule ma le pule i le malosiaga ma le paoa ua tuuina atu i ona lima. E ala ona taumafai le tamaloa e tafili saunoa, ae aafia ai Samoa potopoto. O le a la le mea lea na tupu i lena vaiaso na se i mavae atu nei? Ua na ona saofai i si ona pou moomoo, tafe le fāua ma folofolo i le faananau o le loto i mea sa moemiti i ai, le faufauina o le nofoa o le tamaloa. Na ia faaaogaina ai tupu ma tamalii o failauga o le tatou. Faatulai mai lea i i, faatu ae lea i i, faatu mai lea i i. Ioe. E tasi lava le upu e tuua. A sese, pulou le ie ma le povi. Pe a le usitaia le faatonuga a le tamaloa, lea o lo o tufono ma tuualaga i le taeao i lona lua. Molimau o Papalii i le Tamapaua ae le Polaga o Samoa o e faafogafoga i le taeao lenei, le aso 8 lenei. A. Toe lua tausaga tatou oo i le tatou faiga filifiliga ma le faiga palota. Ioe. E le o solomuli i Tuilaepa i le faananau pea. Le faananau i le tofiga. Manao pea i le pule. O le a le mea la la foi mai mai ia pe afai e alu alu ma taulu taulu tulaga i le tofa le faautautaga o finagalo o Samoa popoka Papa Setui, koe foi mai. O le a la le mea foi mai ma Papa Setui? E le o se atinaeina o Samoa. E foi mai ma le tauimasui. Ma le faanaunautaiga Samoa ia soo laitiiti i ona lagona ma ona manaoga na faufau ai le nofoa. La e nofo ai lava le toeaina i Pekese a taimi. O le tele la o le nofoa lea, a e leai ua, ioe, ua leai nisi taofi o le nofoa. Ua tele ina masofasofa le nofoa o si toeaina. Ia, talofa. Ona o tulaga na manao i ai le tamaloa. Ioe. Fai mai le auga ou te le autū o le lauga faatamapaua ae le polaga o le taeao nei. Suafa Toleafoa mo le afioga ia Vui Masinamua. Tasi i ai Feoi ma Sulimoni o le Suafa Toleafoa i le afioaga o Fasitootai auā ia, le afio foi o le paia i le Aiga Taulagi. Ia, le maopu o le Tuiaana, ia aemaise foi le mamalu i le Falefitu, le Falefasitoo. Ese le taua. Ua faaeneina ai le suafa Toleafoa, manatua foi e o i ia ia, ia, o lo o afio ai le afioga i le Tapaau Faasisina. Ai na mamao lava i ai le tilotilo a le toeaina. Ioe. Ia, aemaise foi o tulaga e pei ona faaee ai papa, ia, le afioga i le Masiofo po o le Faletua o se tasi o Minisita, ia, o le ta Kapeneta o le Paeaiga 17, le afioga ia, le afioga ia Leoka, ia, Lamositele, ia, le faletua ia Margaret, ia, Sapolu Lamositele, o le suli ma feoi. Tulai mai ua avea ma tama le fale, o ia o le mataia. Ia, aemaise la kama lea o Prime Ma, so kama lea o Muliaga, so ngau faka. Talafeagai lelei leaga e ta tea le tama. Ae le itiiti faufauga na tilotilo i ai le tagata lea. Ia, i le matamata ma le taumulimuli, na taumulimuli ai pea i lona faaaogaina. Samoa, tau lava ina faatepa oe i le taimi na faatulai ai e Tofilau ma le vaega seia oo mai ia Tuilaepa. E faleula i Samoa. E le itiiti e tele tulaga na fevesi ai nuu ma afioaga ona o faalupega o nuu ma afioaga. E le fou la le mea sa faufau mai. Afai tou te maitaua tulatoa i latou na tofia e nonofo i le nofoa lea, kou iloa lea le mea o lea e tupu i le taeao liugalua lenei i le atunuu pele. O ai e ona le faatonuga? Leaga o le mea e tali ai le tapuaiga a Pulou ma le taumulimuli a Papalii le tama paua ae le polako. O nuu ma afioaga na fevesiai i le faalupelupeina ma faalupega mai le vavau ma le amataga, suia i taimi e pei ona faatino ai le galuega a i latou na totofi e Tuilaepa ma le na o uma ia Tuilaepa fesili i ai. Te le matautia o le mea na tupu. Ioe. A vevesi, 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 tau fekuli ia Tuilaepa o Palemia. E le malamalama le tamaloa o le Palemia o lea e tupu i Sasae ma Sisifo, ae tau fekuli i ai Sasae ma Sisifo. Aumai lea o le faatonuga i o, lea la e oso ai le mea i le taimi lenei. Le anoanoai o mea o lo o tau faasaosao, ioe, i le folauga ma le asaga, ona e le itiiti tausaga na moemiti i ai le tamaloa lenei Samoa i le taumafaiga o si ou nofoa lea na faufau. Lalau tele na pala ae a nofoa i Petesa. Ioe. Salalau tasi atu ai ma le vaega. A o la lava e tufono mai lona ioega ma lona talitonuga, oh, I'll be back. O te toe foi mai Samoa. Ioe. I le o whaangau e foi mai atiae oe. Atiae le atunuu. Upu taukiga. O lo o faananau e foi mai ma le taui ma sui. O le faaiuga lena o le ta polokalame i lenei aso Samoa le atunuu pele. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago se i momoli atu se motugaafa ona o le tuumusu a Pulotu ae faamauina ai lenei vaega o le ta polokalame. Faamanuiaga. Ioe. Momoli atu ai faamanuiaga ina ua tofia e suli ma feoi o aiga nei foi tamalii o le ta atunuu e tulai mai i suafa maualuluga o aiga ua tofia ai ma faapaleina ai i latou i lena vaiaso na se i mavae atu nei ma Samoa potopoto. Se ua faamalo. Upu a le atunuu, o le tautua e maua ai pule. Ae o ala lava o le pule, o le tautua. Maua la outou tofa, maua le moe, ma ia moe manatunatu pei o le tamaloa ana. I ai le faautautaga a ia sili le tofa alofa. Folau ai. Ua le gata ua le tausiga o aiga, a ia faamuamua pea le va nonofo ma le Atua o Sapaota. Ia manuia lo outou tulai mai. Faafetai Samoa i lou taliaina o le tufono i lenei taeao i totonu o Maota ma Laoa. Tapuaiga i fanua, fafo mai, ma so o se mea. Faafetai, faafetai tele. Ae le faagaloina lava e Papalii lona au aiga, aemaise lava o i latou o lo o faapea ona agalelei pea i le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago ua le gata ina subscribe pea i luga o le ta polokalame i le YouTube. A. Ua faamauina le toatele o outou ua avea ma member feoi ma suli moni o le aiga o le Tamapaua ae le Polago. Ae o seleni foi ua outou faamaumauina e oomi ai le faafetai tele. The big thanks. O vaega ia Samoa e pei lava ona tautino e Papalii i le Tamapaua ae le Polago ua maitauina e le YouTube ma i latou o lo o faamaupopoina lenei alaleo e momoli atu ai le feau ma le tufono. Lea la e maua ai avanoa lelei. Papalii lenei e tuualaga ai ma le polokalame a le Tamapaua ae le Polago. Ia ua lava le sila maimoa ma le sila faafofoga le Atua. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te outou. Ae o le faamanatu, o le a ou toe faamolemole atu. Ia i latou o lo o faapea ona aumai pea outou lagona tusitusia i le ta polokalame, agai sou lagona i le mataupu o lea aso ma lea aso ma lea aso. Ou te talia outou lagona. A o le tele o taimi, nei ua tatau ona ou nofo pum, lele i fafo. Leaga o le a e mimilo ina eseina ai le anofale o le feau o lo o molimoli atu. Ae talia lelei. Faafetai ua usitaia e le ta atunuu i latou e fiafia pea ma taumulimuli ma aumai outou finagalo. Le gagana faaaogaina, ese le taua. Ta polokalame, faamolemole. Ioe. Faaaoga mai le gagana na amata aoao ai oe ma au, mai lava i faletua o faafeagaiga, maota o galuega, aato, e elefane i ipu o ofu. Seia oo mai i le aoaiga tuumumusu, tuufeula o outou tuaa ma o tatou matua i le ao ma le po, o le po ma le ao. A, le gagana lena na soota i ai le toto o le ivi, le sootaga o le gagana o le Samoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ioe. A outou ia tau lala mai luga, le tau osooso mai luga, ioe, le le mafaufau tulou le faafofoga a Samoa. Seli, ou te alofa tele ia outou. Ioe, e ese lou alofa ia outou. E ala ona ou alofa i tagata nei. O le mea moni lava Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Sole ua omai kelegoa tagata sole. O tagata nei e ta te iloa koa o tagata ai aisa. Ioe. E omai kelegoa i le ta polokalame i le gagana latou te faaaogaina. Oka le matautia. Tautia tele. Ae le fiafia ia Papalii ma le tuualaga ma le tuufono ma le polokalame faatamapaua ai le pola. Seli. Luese. Ioe. Se faigofie a. A kalo atu lau telefoni, ia matuai. Kalo ese. Kalo ese Papalii. Ae o le mea ua ou matauina, e ese lo outou taumulimuli i le polokalame a le tamapaua ae le pola. O le mafuaaga lea. Ioe. Ae faafetai lava lo outou lagolagosua. Faamanuia le Atua ia te outou. A ia alofa Tama o i le lagi e ala i le musumusuga a lona Agaga. Ioe. Ia matua fue a outou. Ioe. Fue outou. Fue outou launuku, tulou le faafofoga a Samoa. Fue mo outou mafaufauga. Ia ma outou tautala mai le, o outou o tagata na faia i le Faatusi Paia o le Tama o i le lagi. O outou na tagata lalelei, aulelei. Ola. Ae a outou tautala loa faapea, ou te le iloa la po o ai o le a faatusa i ai outou. Ka feiloai se isi taeao mumu mai Samoa i le atunuu pele ae mai le taimi nei, o la outou auauna lenei. Ioe. Papalii fio i vaa. Taula togia, tago ia ega. O le lauga lea na faapaiaga ia. Lau kama o kole afua ui. Ngai ko silafia. Tago ia ega. Amo le ua. Le tamapoua ai le polago. Mana le tapuaiga, mana le faafogafogaga, ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa.